Ukrainanıñ tuz paytahtı, müim demiryol tüyümi ve yıl-yıldan inkişaf etip zenginleşken, yeşergen şeer edi. Donetsk vilâyetinde yerleşken Bahmut büyük cenkten evel aynen böyle şeer edi. 500 yıllıq tarihı olğan şeer Donbassnıñ sanayı şeerlerinden farqlana. 80 biñden ibaret olğan bir cemiyet zemaneviy mektepler, hastahaneler, bala bağçalar qurıp şeerni eyileştire edi. Er kes barışta yaşadı. Bahmutnıñ inkişaf yolunı rus dünyası toqtattı. Bir yıl evelsi cenk cebesi şeerge yaqınlaştı. Rus işğalcileri acımayıp şeerni roketlernen bombaladı. Bahmut içün şiddetli çatışmalar keçken sene yaz aylarında başladı. Şeerde Ukraina ordusı rus askerlerini yoq etmege devam ete. Buña açuvlanıp, Rusiye ava bombalarını qullana ve şeerni yernen bir ete. Bahmut soñki 500 yıl içerisinde ilk defa ateş meydanına çevirildi. Ukraina askerleri Bahmut etrafındaki ormanlarda duşmannı yoq etmege devam ete. Üçünci ücüm brigadasınıñ askerleri keri qaytarılğan pozitsiyalarda silâhlarnen teftiş keçire. Ukraina Baş ştabı bildirgenine köre, işğalcilerniñ Bahmutnıñ ğarbiy tarafı İvanivkağa keçme niyetleri muvafaqiyetsizliknen yekünlendi. Rusiye işğal etilgen Qırımdan gizli vesiqalarnı çıqara. Bu, mayıs ayınıñ başından berli devam ete, dep qayd eteler Mahsus operatsiya quvetleri yanında Milliy qarşılıq merkezinde. Bir qaç afta evelsi Qırımdan Rusiyege işğalciler bütün rus arbiy vesiqalarını ve bilgisayarlarını yarımadadan çıqardı. Milliy qarşılıq merkezi bergen malümatlar içün Qırımdaki ukrain partizanlarına teşekkürlerini bildireler ve ileride de duşmannıñ yerleşken yerleri ve olarnıñ teicizatları bulunğan taraflar aqqında da malümatlarnen paylaşmağa çağıralar. Gotovi? Tri, dva, odin. Ура! Друзі, наша скульптурка – це київська складанка. Bu qırqıncı mini-eykel. Onı Kyiv soqaqlarında tapmaq mümkün. Bu, Qıdır leyhasınıñ baqır qısmı. Teşkilâtçılarnıñ episi Kyiv sakinlerine bağışlanğanını ayta, em mında nesillerce yaşağanlar, em de yaqında köçip kelgenler içün. Meni yek istoriku, meni yek kıyıvoznavtsu tse nadzviçayno prıyemno, tomu şço v taki revolütsiyni, skladni çası potrâsiñ, çası ruynatsiy vse-taki znahodâtsâ lüdi, yaki tvorât, şços tvorât. Tvorât istoriyu, tvorât skulpturu, tvorât dıvo. Kyiv mozaikasını Desetinaya soqağında yerleşken 12 qatlı evniñ ögünde bulmaq mümkün. Skladanka, tse ukrainskiy vidpovidnik slova pazl. Priydit südi i prikladit sviy palçik na znak togo, şço Kyiv skladayetsâ z usih nas. Qıdır seriyasınıñ mini-eykelleri çoqtan Ukraina paytahtınıñ timsali oldı. Leyha müellifleri oña baqır eykellerde Kiyevniñ tarihı dep adlandıra. Turistik yerlerde, binalarnıñ ög taraflarında, qoralarda İgor Sikorskiyniñ küçük uçaqlarını, Kiyev hayaletini, grivna ve atta keçken sene meşur olğan çileklerni tapmaq mümkün.